Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Mantep bener dah Argentina mainnya. Gak sia-sia aku nabung selama ini. Nabung buat beli jersey. Bukan, boy. Kamu taruhan. Kagak lah, boy, dosa itu. Terus buat apa? Buat bangun rumah, boy. Apa hubungannya sama Argentina? Kagak ada sih sebenarnya mah. Woi, Boy, kayak ada yang manggil. Ini ayah di sini. Pop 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 pop. Pocong, kabur. Eh, Nu, jangan lari. Mang Pocong ngapain sih nakut-nakutin temen Ayah? Yaelah boy, ayah manggil lu doang, boy. Temen lu nya aja yang penakut bener jadi orang. Eh, maksudnya penakut bener jadi ondel-ondel. Ya udah, Mang. Ayo kita kejar teman Ayah. Kasian dia. Ayo aja gua mah, boy. Gas 3 kilo, Mang. Aduh, serem bener dah pocongnya. Mane giginya nongol, kayak kenangan masa lalu. Nu, Aduh boy, kenapa lu ajak itu pocong ke sini sih? Mak. Ini Mang Pocong teman Ayah. Iya, Cil, ayah ini sohibnya boy si anak ondel. Ayah gak nanya, Cong. Wah, songong bener lu jadi bocah. Gua gigit, nancep lu. Jangan, Mang, ayah takut. Maaf, maaf, maafin ayah, Mang Pocong. Udah. Lu lagian, Nu. Takut kok digedein. Upil lu aja yang lu gedein. Buat apaan, boy? Upil digedein, boy. Buat nguruk rumahnya Inu, Mang. Bisa aja lu, boy.